Alaala mai i outou nofoaga ma le mamalu o le Palemene. Tatou pese. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, le Atua alofa, le Atua o le amiotonu, le Atua e faamaoni pea lava pea, le Atua o le filemu, le Atua e tumau pea i loto ma faamoemoe o so o se tagata soifua. Fiafia fai ae o matou agaga Tama i lenei taeao fou, ua matou maua le malosi fou ma le ola fou mai ia te Oe, ae ua faafouina foi o matou tagata tuai i lenei taeao fou ma lenei aso fou. Ua matou i ai i lalo ifo o lou Maota o le Palemene o le atunuu, se i o matou avatu le agaga o le faafetai ia te Oe Tama e, aua ua e faia lava mea lelei ma mea silisili aua lava i matou o lau fanau e le atoatoa i ou luma. Le Alii e, faafetai tele mo lenei aso ma le faamoemoe ua matou i ai. Atonu ua e faafofogaina a matou talosaga e tuuina atu pea, o le a ea se taimi matou te penei ai pei o lenei taeao le Alii e. Ae faafetai Tama i lou talimanao, ua e faafofogaina a matou tatalo ma tatalo a lou atunuu, ina ia maua e i matou o e ua totofi e taitai lou atunuu le loto fefaamagaloai ma le galulue faatasi ma feoeoeai, faatino lo matou valaauina e pei ona e totofi ai i matou e tauala i le filifiliga a si o matou atunuu. Le Alii e, viia lau afio Tama e i lenei aso fou ma lenei taeao fou, o lea ua matou potopoto fiafia le Alii e. Faafetai Tama e, o a ni foliga ma ni uiga i le taimi ua tuanai le Alii e, faafetai o lea ua faaali mai lau amiotonu ma lou Agaga ina ia toto ifo i o matou loto ua e totofi e avea ma taitai, ina ia matou lagonaina lou finagalo e faamaoni lava, e tumau le filemu i o matou loto ina ia matou lagona lo matou valaauina, e le o matou loto po o i matou, a o au filifiliga paia le Alii e, lea ua matou i ai i lenei taeao. Faafetai i lau pule faasoifua i le mamalu o le Palemene ua matou feiloai nei, aemaise foi o le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma le Faletua, faapea foi le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga, ae a le loaloa o si o matou atunuu atoa, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti le Alii e. Faafetai. Faafetai foi Tama mo mea uma, e le gata o le soifua ma le ola, a o au faamanuiaga i so o se auala i le tino ma le mafaufau, faasilisili la le agaga lo matou Tama e. Faatoese ma faamaualalo le Alii e i ou luma, tumu lava i matou i sese ma leaga, e leai so matou atoatoa. Ua matou talitonu le Tama e, o i matou lava o ni tagata le auga i ou luma. Le Alii e, faamagalo mai lau Palemene i lenei taeao i le matou feiloaiga nei. O a foi ni futia o a ni sese, o a foi ni faaletonu, le Alii e, faamagalo mai lou Palemene, faapalepale mai. Aumai le loto fou ia i matou uma o e ua totofi e avea ma taitai o le atunuu. Aumai lou faamaoni i o matou tagata ina ia matou lagonaina lo matou valaauina, o i matou lava ua na o ni meafaigaluega mo le viiga o lau afio le Alii e. Tama, o a ni mea ua tuanai ma ni futia ua alu, le Alii e, o le matou tatalo alofa, aveeseina ma faataumamaoina mai matou, a ia matou lagona faatasi le taua o le matou tutu faatasi ma matou lagona faatasi lo matou valaauina, o le tautuaina o lou atunuu ma lou finagalo paia le Alii e. Tama e, o le matou tatalo, faanaufouina i matou, ia maua e i matou le loto fou, le loto e malosi i la le agaga, ina ia faatino folau ai o matou tiute fai i totonu o le matou valaauina e avea o taitai o le atunuu le Alii e. Faaaoga le soifua ma le malosi aua lava feau ma galuega e pei ona e tofia ai lo matou Tama e. Matou tatalo foi ia i ai lau faamanuiaga i le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lona faletua, ae a le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga, ae a le loaloa o le tapuaiga a si o matou atunuu atoa, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti le Alii e. Ia faamanuia foi le aufaigaluega paia a le Atua o lo o latou tatalo ma faanonomanu aua se manuia o si o matou atunuu le Alii e. Ua e silafia le matou faamoemoe mo lenei taeao le Alii e, afio maia, afio maia Agaga Paia ina se i papatisoina i matou uma ina ia matou lagonaina lou finagalo i lenei taeao ma lo matou faamoemoe le Alii e. Faamanuia le tapuaiga a nai o matou aiga uma, e le o lava mai i lenei faamoemoe le Alii e. Faamanuia foi e ua aofaga potopoto o lenei Maota, ia faafoi atu pea le viiga i lau afio lo matou Tama e. O a matou tatalo ia le Alii e, matou te talitonu ua tuuina atu e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ou te faasilasila atu Ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ia, ou te iloa o lea ua tea i lagi le tatou taulaga, ua faafofoga foi le Atua i le tatou faamoemoe i lenei aso. E talitonu foi ua tapena e le Atua lenei taeao fou mo le mamalu o le tatou Palemene. Tatou te talitonu foi e le mafai ona tuulafoaiina i tatou e le Atua. O Lona alofa ma Lona agalelei e tumau pea lava pea mo i tatou uma. O lea ua tuuina atu i le Atua lo tatou faamoemoe i le aso lenei. E talitonu foi, ia e leai ua tatou lagona ifo o tatou uma o sui usufono filifilia o le mamalu o le atunuu, ia, e talitonu lava ua leai lava se tasi o tatou o toe mafaufau i futia ua tuanai. Pau lava o le mea, tatou sagai mo le lumanai aua le mamalu o le Palemene, aemaise foi o le tatou valaauina ma le filifiliaina o i tatou. O le mea lea, ia, e faatalofa atu ma faafeiloai atu i le mamalu o le Palemene. 1. Faamaonia o le Filifilia. E tusa ai ma aiaiga o le Fuaiupu 59(2) o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o au, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo, ua tu'uina atu ai nei le Tusi Faamaonia o le Filifilia o e ua taua suafa i inei ua filifilia e avea ma Sui Usufono o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa: TUILAEPA Fatialofa Auelua Sailele Malielegaoi LEALAILEPULE Rimoni Aiafi Ma isi Sui Usufono o le Palemene. TU'UINA atu i lo'u nei lima i Vailele i lenei aso 12 Mati 2021. Sainia: Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo. E tusa ai ma aiaiga o le Tulafono Tumau, o le a faataatia i luga o le Laulau-a-Fono le faasologa o suafa o sui usufono o le Palemene e pei ona tuuina mai i Tusi Faamaonia o le Filifilia. Ou te faasilasila atu e faapea, ua ou taulimaina nei le Faasilasilaga o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP, o le Taitai, o le Sui Taitai faatasi ai ma sui usufono auai. Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata: Hon TUILAEPA Fatialofa Auelua Dr. Sailele Malielegaoi. Hon LAUOFO Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Hon SALA Fata Lisati Pinati. Hon LAUTAFI Selafo Fio Purcell. Hon TAPUNUU Niko Lee Hang. Hon LOAU Solamalemalo Keneti Sio. Hon FAIMALOTOA Kika Stowers Ah Kau. Hon TUUU Anasii Leota. Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa. Lenatai Victor Faafoi Tamapua. LEALAILEPULE Rimoni Aiafi. ALE Vena Ale. LUPEMATASILA Galumalemana Tologata Togia Tile Leia. LEAANA Ronnie Posini. FUAAVA Suluimalo Amataga. MAUU Siaosi Puepuemai. ALAIASA Moefaauouo Malagaitutogiai Sepulona Moananu. ma Peseta Vaifou Tevagaena. Faatautoina o Sui Usufono o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. A o le i afifio mai sui usufono o le Palemene i luma o le Laulau mo Tautoga, ou te valaau atu ina ia tutulai i luga a o ou faitauina le Tulafono Laitiiti o Amio Taualoa Faa-Palemene. Tutulai mai le sui usufono mamalu. Tulafono Laitiiti o Amio Taualoa Faa-Palemene. Faamatalaga o Faamoemoega: O le matafaioi patino a sui usufono uma o le Palemene, o le a tausisia lea o tulaga aupito sili ona maualuga o uiga taualoa e puipuia ma faatumauina ai le mamalu o le Palemene ma faia ai taumafaiga uma e faatumauina ai aiaiga autu o le Faavae. O aiaiga autu ua taua ua faamoemoe e tuuina atu ai ni taiala ma ni tulaga i sui usufono taitasi o le Palemene e tatau ona faatino ai o latou tiute ma matafaioi i se tulaga toatasi po o i le aotelega. O aiaiga autu: 1. Faamaoni i le atunuu ma ona tagata. O sui usufono uma e tatau ona tausisia mataupu o le tautoga o le loto faamaoni i taimi uma ma tausia le mamalu ma le aloaia o le Malo Tutoatasi o Samoa, ana Faalapotopotoga ma ona tagata. 2. Faaaloalo i Tulafono. E tatau i sui usufono uma ona tausisia Tulafono a Samoa ma puipuia aiaiga autu o lo o i totonu o le Faavae. 3. Faaaloalo i tagata uma. E tatau i sui usufono uma ona faaaloalo i isi sui usufono, tagata lautele ma ofisa mautofi o le Malo faapea foi ma le galue i tulaga mamalu, faamaoni, le le faaituau aemaise le amiotonu i taimi uma. 4. Faatinoga lelei o pule. E tatau i sui usufono uma ona: (a) Faatulaga a latou mataupu totino. (b) Faaaoga so o se faamatalaga ma faamatalaga uma na maua mai i o latou tofi faale-Malo, ma (c) Faatinoina so o se malosi po o pule na maua i o latou tofi faale-Malo, mo na o le lelei o tagata lautele ma pe afai e tulai mai o so o se tulaga talafeagai ma se tulaga moni e feteenai ai aia, pe i tulaga tau tupe a le sui usufono lava ia, tupe faale-Tulafono, po o so o se aia a le sui usufono e tatau ona manaomia e faasilasila atu ma le faia o so o se laasaga e aveese ai sia feteenaiga po o le le auai atu i lena feutagaiga tau pisinisi. Manaoga faapitoa mo Minisita ma isi tagata o lo o umia tofi faale-Malo. Sui usufono uma o lo o umia tofi faa-Palemene o so o se ituaiga, ua manaomia e usitaia aloaia aiaiga autu e pei ona faamatalaina i luga, ma o le a tatau i lalo o so o se tulaga ona faia so o se faaiuga po o le tuuina atu o se malosi o so o se ituaiga po o le a lava e tusa ai ma se mataupu o le a maua ai e le sui usufono so o se faaopoopoga i ana meatotino po o se faamanuiaga. Faasalaga: O le solia o lenei Tulafono Laitiiti o le a ono tagofia e le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa po o e pei ona o le a fuafuaina e le Palemene. Faafetai. Ia alaala mai lalo le mamalu o sui usufono. Mo le faatinoina o Tautoga, ou te valaau atu i le mamalu o sui usufono ina ia afifio mai i le laulau e taitoalima, amata atu i lou itu tauagavale ma faagasolo ai seia maea sui usufono o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Afifio mai. Se i uma mai. Ia, tuu outou aao i luga o le Tusi Paia. Tautoga o le Loto Faamaoni. O Au, O Au, Tuilaepa Apisaloma Taulelua, ou te tauto ia Tuiaana Malosi i le ava faamaoni ma tauavega tonu o le lotonuu faamaoni o le Malo Tutoatasi o Samoa, ma ou faatonuina ma tatau ai ma le faamaoni o tiute e avea ai ma Sui Usufono o le Palemene o Samoa, ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Faafetai. Ia alaala i outou nofoaga. Uma ona sainia tou pepa? Ia, afifio mai le isi toalima. Ia, tuu outou aao i luga i le Tusi Paia Taumatau, Tautoga o le Loto Faamaoni. O Au. Ia. O Au, Lealailepule Rimoni Aiafi, ou te tauto i le Atua e ona le malosi ma lava, o le a ou faamaoni i le tauaveina tonu le lotonuu faamaoni i le Malo Tutoatasi o Samoa, ma o le a ou faataunuuina ma le tatau ai ma le faamaoni ou tiute e avea ai ma sui usufono o le Palemene o Samoa. Fesoasoani mai le Atua ia te au. Faafetai. Ia, saini outou aao ma tuumuli atu i tou nofoaga. Faafetai i lau Afioga. Faafetai i lau Afioga. Ia, tulai mai le isi toalima. Ia, tuu outou aao i luga o le Tusi Paia, Aao Taumatau, Tautoga o le Loto Faamaoni. O Au. O Sulamanaia Fetalaiialiili Tuivasa, ou te tauto i le Atua e ona le malosi ma lava, o le a ou faamaoni ma tauaveina tonu le lotonuu faamaoni i le Malo Tutoatasi o Samoa, ma o le a ou faataunuuina ma le tatau ai ma le faamaoni ou tiute e avea ai ma se sui usufono o le Palemene o Samoa. Ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Ia, saini outou aao, ona outou toe tuumuli atu lea i outou nofoaga. Ia, afio mai le isi vaega o totoe. Aua le toia le va le mamalu o le Palemene, tatou sauniga o le sauniga mamalu. Outou aao taumatau i luga o le Tusi Paia, Tautoga o le Loto Faamaoni. O Au. O Au ua Mauu Siaosi Puepue Mai. Ou te tauto atu i le Atua e ona le malosi malava, o le a ou faamaoni ma tauaveina tonu le lotonuu faamaoni i le Malo Tutoatasi o Samoa, ma o le a ou faataunuuina ma le tatau ai ma le faamaoni ou tiute e avea ai o se sui usufono o le Palemene o Samoa. Ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Ia, saini outou aao, ona outou tulai atu lea i outou nofoaga. Ia, afio atu i outou nofoaga. Isi Faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. Siitia ia i paga o tupu mavae ma mauga o le utaga totofi le maualuga o sa ma faiga o le Maota nei. O le malae o le faautugatagi a le atunuu, a o le malae tauee foi na saili ai i le Atua Silisili Ese le filemu ma le saolotoga o Samoa. Samoa o le ao e mamala, a o le ua na faalanu maaveave aua e sapi i lana tu ae tiu i lana aga. O sa foi ia ma faiga ua maea ona mamanu faatiti ina ua iloga alaoo i le toala fanau o le faasinomaga na mavaeaina. Ou te tu lilia i le faga ae matau i le alatapu, ina ne i pei o le toafa o taua. Ae alaala ia le toa ma talitaliaai le pule, leaga e faigata le malae tauee ma le sa e agiagia ma faasavili i paia asaasagata o le taeao ma le aso. I paia faale-Malo, le afio o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. Le afio o le Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma le faletua. Afio lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ae a le mamalu o le Kapeneta. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili, le mamalu o le Faamasinoga. E faigata o ou paia faaleaganuu i le afifio o Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae le vaea foi le falaooto aua le fale na ula ma Malaetele, e faigata le Laau na amotasi, tootoo o le Faleula ma upu i le Manuatele ma le tapuaiga ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua ma le nofo a Maopu. Le ee tapuai mai a faauluuluga o Ekalesia Kerisiano e fia i Samoa ma le aufaigaluega totofi o le Talalelei. Ma Samoa ua potopoto i le Maota i Tiafau nei, o lele ua laga mauga talimalama ae lofia mauga taliutu. O le agaga faafetai ae i le Atua, o lele ua malama i uluauma ae tautino le vanimonimo i Lona alofa ma Lona agalelei ua sao ma uli ai le faamoemoe ma lavasiga sa i tatou lalafo i le Atua o lo o faavae ai Samoa. Tau ia o se laolao se i ou sulaina le tofaga lalaga. Ou te manatu foi, o le taeao lava ma le aso na saunia e le Atua. E momoli atu le faafetai ma le faamalo a le Nofoa i lau Afioga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, faamalo le faatoatoa ma le faapalepale. Ua faia lava e le Alii lenei aso mo le tatou valaauina. O se aso o le a mau pea i talafaasolopito o lau Palemene, o se tautaulemau a le Nofoa e avea ia lenei aso e galo ai le tuanai. Tatou matau ia i sailiga malo a tuaa ma matua ua lalago mai i atutia na faavae ai lenei Palemene. Avea ia lenei taeao e fai ma molimau o le ta fefaamagaloai. O upu e masani ai le atunuu, afai ua sala uta, ia tonu tai. Afai foi ua sala fafo, o fale lava na mafua ai ona maua le alofa. Sagai ane ai o le tai aua lo tatou valaauina. Tautai le Atua i le tatou folau faa-Palemene i lenei Paeaiga. Le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe ma ona tafa e fia, ua faamalo faafetai lou titi faitama, faafetai tatalo. O oe lava o le lupe na moefao i lana fanau ona o le alofa. Ua papa tumuai ina ua malie le ao na faasavali i Tanumaleu. Ua malie foi le papa na faatolotolo ai le tama e pei o le muafetalai i le toala fanau a Salemuliaga. Pau lava o lea, afai ua i ai se lape o lau Palemene e afua mai i le amataga o lau faiga filifiliga, matou te faamalulu atu, ia tofa i le Atua lou finagalo, faatafea ia so matou faatamala, ma ia soloia le efuefu i le tomai tauvao e osi ai so matou toilalo, pe afai ua teitei peau i so matou vaivai, aua e poto lava le tautai ae le atoa atu i le liu o lona sa. Foi mai lea upu a le Nofoa, le paia o le Palemene, se i o tatou aoaomatagi ma utu i le liu lo tatou sa, ina ne i matagia le tatou folauga. Ma ia foai mai le lagi le tofa poto i le paia o sui usufono uma o lenei Palemene. Le Alii e, tasi le mea ua ou ole atu ai ia te oe, o le mea lava ou te saili atu ai, ia ou nofo i lou fale i aso uma o lou ola. Aua e te faalilo au i lou fale apitaga i le aso vale. Soifua ma ia manuia. Ia, o lea ua matau atu ua tulai mai lau Afioga i le Taitai Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapea foi le paia maualuga o le tatou Maota nei, i le afio o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, faapea foi sui usufono mamalu. Ou te faaoioi pe mafai ona fai sina au faamatalaga. Ia, lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ia, o le avanoa e manaomia lava lo tatou agai i luma lau Afioga, ina ia faatea mea ua tuanai, tatou alo i luma le tatou foe aua le manuia o le atunuu. Ia ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea foi lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta ma lena Itu o le Maota. Afifio foi sui o lenei Vaega Faaupufai i lenei Itu o le tatou Maota nei, faapea le paia maualuga o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, aemaise foi aiga o lo o mafai ona potopoto mai e molimauina lenei taeao fou. Ou te tulai atu ma le agaga faaaloalo, o se avanoa lelei lenei ou te momoli atu ai le faamalo i lau Afioga e tusa ai ma lou tofiga, o oe lava o le Fofoga Fetalai o le Palemene. faatumutumuga o le Vaega lenei o le Tafatolu. O oe foi e faatama atu i ai le Maota nei. E momoli atu le faamalo i lenei taeao fou i le tatou talosaga i le Atua. Ou te manatu ua atoa uma ai i ina le agaga atoa e tatau ona taoto ai a tatou galuega, e faapea foi ma le mamalu o le tatou Maota nei. Faamalo i lau Afioga i le Palemia le faatoatoa faapea foi lau Kapeneta i galuega sa faatino i lenei foi vaitau talu mai le aso na tofia ai outou e avea ma Malo o le tatou atunuu, le Malo o Samoa. Faamalo le galulue. Ou te momoli foi le faamalo i le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe, e amata atu ia i le afio o le Afioga i Le Ao Mamalu, faapea foi le Sui Tofia, ae tainane le tapuaiga i le Faamasino Sili ma le latou foi Matagaluega o alii ma tamaitai Faamasino. O paia lava ia e faasino i le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupea, le afifio o Aiga ma latou Tama, Tama foi ma o latou Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae matua lava le tuu i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o latou faanonomanu aua se manuia o Samoa. E faapea foi ona ou faapai atu i le tapuaiga i le la Itu, tatou faigamalo e lua Tutuila ma Manua, i le afio o le Kovana Sili faapea foi lana Kapeneta, le afio o le Faamasino Sili, le Fofoga Fetalai ma le Peresetene o Maota e lua Faitulafono. O paia lava ia e faasino i le Faleagafulu ma le nofo a Maopu, tainane le afifio o Faatuiolemotu, Tootoo o le Faleula ma upu i le Manuatele. O paia atoa ia o Samoa i Sasae faapea foi lo tatou atunuu o lo o latou faanonomanu ma tapuai mai o tatou faiva manaia aua le atinaeina o le tatou atunuu. Ou te faatalofa atu foi i le paia o le aufaigaluega mamalu a le tatou Malo i alii ma tamaitai o lo o latou tautuaina le Malo, o ai lava le Malo e tulai mai i le foe o le sa o Samoa, latou te galulue i le po ma le ao e tusa ai ma Tulafono ua uma ona faataoto o le amiotonu. E faapea foi ona matou faapai atu i aiga ma Samoa uma o lo o ee ma papaaao i atunuu i fafo, saili ai le manuia auiluma o latou fanau. Faafetai le lagolago mai pea i aso o le manino faapea foi ma aso o puapuaga ai Samoa e pei foi o le taimi lenei o lo o feagai Samoa ma le tele foi o faafatiatamai, faamai, ma le aafia atoa o le tatou tamaoaiga. O paia atoa ia e fia oooo atu i ai se faafetai, ona o le latou tapuaiga le leoa i o tatou faiva. Ua uma ona tusiaao le tatou atunuu ia i tatou tatou te omai i totonu o le Maota lenei tatou te nopiai ai ma faatino o tatou tiute i le tulaga o le faataoto o faiga faavae ma Tulafono e manuia ai le atunuu atoa. O upu foi e masani ai le Palemene lenei, e le milia faauu a tatou upu. E oo loa ina faasoa le tamaoaiga o Samoa, e leai se leo e motu i tua. A o le a lava le tetele o pesega, e matua lava i le oo. I le fia masina talu ona maea ai le faiga filifiliga a le tatou atunuu, e tele lava feeseeseaiga na tulai mai. A o uiga lava ia, e alu alu lava ona toafilemu lea. Ma ou te talitonu foi o le mitamitaga lea ia i tatou i le matau mai a atunuu o le lalolagi i nei masina o fai ai finauga, ae tumau pea le filemu o Samoa. Aisea? Leaga ua atoa ma malu le puipuiga a tatou tu ma aganuu e alii ma faipule, o latou o matai na tofia e le Atua e pulea Samoa. Ae a le lagolago a le aufaigaluega paia a le Atua e tatalo i le po ma le ao ina ia liligi mai pea e le tatou Matai Sili faamanuiaga e auala mai i mafaufauga lelei ma auala eseese e manuia ai lo tatou atunuu. Matau mai fafo, e ofo, e ofo i le tele o nei masina, ae o lo o faapea lava ona tumau le filemu, le toafilemu o Samoa. E leai lava se mea o faaletonu. A o lea lava e faaauau finauga o aga ia o le soifua. E i ai lava le faitau eseese, ae alu alu lava, maua le toafilemu. O le taeao la lenei, o le taeao o le Atua sa tatou faatalitali uma i ai, na te foai mai le laolao ina ia faatino tatou galuega e tatau ona fai. O le ala lea o le fiafia ma le sagisagi a lenei foi Vaega. E tele lava i latou e le malamalama i itu ia. O le aso lau Afioga i le Fofoga Fetalai na fai ai le faaiuga a le Faamasinoga, o le a lava le faitau eseese, sa usitaia e au ma le Faigamalo. E leai se isi laasaga i tua atu o le laasaga lena. O le lagolago a le Vaega lenei i le iuga ua taoto ai le finagalo o le Faamasinoga. O upu a au na fai i le aso lea, Fiame, le Malo lena, le Malo lena, alo i outou faiva. O le a avatu le matou lagolago i tulaga masani, e masani ai tatou i le avatu aumai, ae matua lava i le oo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa tatou feiloai foi ma avatu foi le matou lagolago. Ia atonu sa i ai sina faitau eseese, ia a o lea ua faatino i le aso. Ou te taofi, o le aso lenei na faia e le Atua tatou te fiafia ai. O le feau foi lea e alu atu i totonu o le Maota lenei, e le gata i le tatou atunuu, ae faapena foi i atunuu o lo o tuutuu mai o latou tauau e lagolago mai i lo tatou le tagolima. O le feau lea ua avatu, e leai o Samoa o le atunuu e filemu, o le atunuu e tasi le talitonuga i le Atua o lo o Faavae ai Samoa. O le Maota foi lenei ma le Palemene, o le Palemene ua Samoa atoa i latou ua i ai i le Pulega, ua na o matai e faia tonu lea ua saofafai i totonu o le tatou Maota nei. O le a avatu le matou lagolago, avatu le matou lagolago, e avatu foi ma le tuualalo. O le tuualalo lea, e le mafai ona tuua, aua o aga ia faa-Palemene, e le fou foi, aemaise aso sa mafuta ai foi tatou o lo o i ina ma i inei, e leai lava ni mea faaletonu sa o tatou faia. E tasi lava le lagona, tautua le tatou atunuu o lo o tapuai mai o tatou faiva. O le matou upu lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le lagolago lena, o le feau foi lea i le tatou atunuu atoa, toa pea le tai, ona o le Maota lenei o lo o liliu ai le tofa ma le faautaga oooo aua le manuia o Samoa i le agai atu i le lumanai, e tumau pea le atunuu lenei i le filemu. Ia faamanuia mai le Atua, sagai ane ai o le tai, e le gata i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. Ia utupupuina fulu o le segaula, ia faaosofia moegaluaga, maua le tofa lelei ina ia taoto lelei fuafuaga mo le agai i luma o le tatou atunuu. Ia i ai foi le Atua i le mea nei, i taimi uma tatou te lufilufia ai tonu fai mo le manuia auiluma o Samoa. O lea ua taoto upu o le tautoga, e le o se tautoga e fai i le tutunoa, o le tautoga i le Suafa mamalu o le Atua i Lana Tusi Paia lea ua tofu matou ma le Tusi e faamanatu ai pea lenei aso, o le a tatou alofaiva e faatino le tatou tautoga i le faamaoni. Faamanuia mai le Atua i le tatou Maota nei, faamanuia foi le Atua i le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe. Ia ou ola i le alofa o le Atua. Soifua. Ia, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, o sau saunoaga aua foi le saunoaga a le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ma ou te muai piiama i le faafetai siitia i lenei taeao, aemaise foi le lagiina o le pese e faaopoopo i le tatalo ma le mau i le Atua. Ou te faafetai foi i lau Afioga e tusa ai ma lou tala avei o lenei taeao i le malae i Tiafau i le faamoemoe ma le auga o lenei taeao, o le sauniga e faatautoina ai sui usufono mamalu o le Maota Fono o Samoa, Afioga i sui usufono. Lena Itu o le Malu i le Afioga i le Taitai ma sui o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia ona o lea foi ua tatou nonofo i totonu o le Maota, o le Itu e agaia le Malo. Ou te manatu lau Afioga o paia ma mamalu o le taeao ma le aso, o lena ua e maea tapena. O lea foi ua saunoa le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai le Susuga ia Tuilaepa, ua faapena foi ona faapai i paia ma mamalu ia, aemaise o le tapuaiga, e le gata i tafa o le Malo, aemaise o le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe, faapea le Aiga Sa Levi, o lo o faapena ona molimoli atu Samoa i le Atua, ina ia faapea ona faamalutia ma alofagia ma tausia pea i Lona alofa ma Lona agalelei. Ou te tulai atu e faaopoopo i le agaga o le faafetai ua amatamea mai ai lau Afioga i le Nofoa, aua o oe e ou le malae lenei. Ma ou faaopoopo i le saunoaga matagofie a le Susuga ia Tuilaepa. Ma e moni au, o se taeao taua lenei i le talafaasolopito o upufai o le tatou atunuu. Ia e ui lava i le tatou faigamalaga, saunoa le Susuga ia Tuilaepa ua faitau masina talu ona fai le filifiliga a le atunuu, ma soua foi le tatou faigamalaga, ia ae moni ai lava le upu, pe lutia i puava, ae mapu i Fagalele i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le faafetai e le mafai ona faaitiitia, aemaise o le tapuaiga i so o se tafa o le tatou atunuu. Ma e moni lava saunoaga o lenei taeao, e maeu le alofa ma le agalelei o le Atua o lo o tatou molimauina pea le toafilemu o si o tatou atunuu. Moni, o le a lea? Samoa ma lana tu ma lana aga. O le a lea? O Samoa ma lona faatuatua i le Atua e faavae i ai lona Malo. Ae ou te faapea atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma lenei faatasiga taua, o ia mea o lo o taui i le pule o le Tulafono na tapenaina e outou tuaa ma o tatou matua ua momoli mai ai tatou i lenei taeao. Avea lenei avanoa ou te avatu ai le faamalo i lena Itu o le Maota e tusa ai ma le finauina o le tatou faiga palota ma le tulai mai o sui o itumalo e pei foi o lea Itu o le Maota. E faapito augafa sa matou faamalo i sui usufono fou o le Maota. Faamalo le finau, faamalo le tauatai. Ia avea pea lo tatou valaauina e poupouina ai le faamoemoe o le atinae o Samoa ina ia manuia. Ia faapena foi a outou Afioga i Toe Ulutaia o le Maota. Ia, o le mea lava lea e matagofie ai, ua tatou taunuu mai i le lona 17 o Palemene o le Malo o Samoa, a o lea lava e tuutuu faasolo lo tatou faamoemoe. Soloai atu nisi o sui usufono o le atunuu, ae soloai mai isi e faaauau le tautua mo Samoa ma lona manuia. Ia e le umi sa matou faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tau lava ina matou faaopoopo atu i saunoaga o lenei taeao i lau Afioga, faapea le saunoaga a le Susuga ia Tuilaepa, o le agaga o le faafetai. Ma e faaiu atu ai au upu e faapea i le fesili foi lea, o le a le finagalo o le Atua i le mea tatou te faia? Fai mai e a? Ia tatou faia le amiotonu. Ia naunau i le alofa ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Le amiotonu o le fai mea sao, O le alofa, o le amanaia ma le faataua. E i ai le taeao lenei ua tatou faafesagai, sui usufono o le atunuu. Loto maualalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia tatou iloa o le a lo tatou tofi, ae i ai le pule e sili ia i tatou, o le Atua lea o lo o faavae i ai le Malo o Samoa. Ia, o le matou upu lea, ia manuia tele fuafuaga a le Palemene. Faafetai ua amata ona faamaopoopo mai le tino o le Palemene, o le isi foi itu lea o le Tafatolu o le Faigamalo. Talosia ia le faamoemoe o nisi o itumalo o le a toe foi atu mo latou filifiliga, sau se taeao ma se malama, atoa tino o le tama i le nofoia o Nofoa o le Palemene. Ia manuia lau Afioga i le Taitai o lena Itu o le Maota, manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia lenei potopotoga. Soifua ma ia manuia. Malo. E le toe faasilia se upu a le Nofoa, o lea ua malele lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e talifuaitau foi aua le saunoaga ma le tanoa i le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Ou te talitonu foi o lea ua fetaui fola ma ua fusia foi lenei aso i le tatou faamoemoe, o le aso ua tatou fealofani ai ma tatou galulue faatasi aua lo tatou valaauina. O le mea lea, faamalo saunoa, o lea foi ua faafofoga ma le totoa le paia o le Maota, ae a le faafofogaaga a Samoa, o lea ua silafia e Samoa, leai o lea ua agai i luma le tatou faigamalo ma le tatou tiute ma le galuega, tautua lo tatou atunuu. O le mea lea, ia tatou tutulai se i usu le tatou pese lea fai ai se tatou tatalo. Tulai. Tatou tatalo. Le Atua Paia e lo matou Tama e faavavau, ua e faafofogaina feofoofoaiga a ou taitai, aemaise foi o lenei aso, o se aso ua fusia faatasi ai taitai o lou atunuu i le fealofani ma le galulue faatasi. Le Alii e, e te faia lava mea lelei mo lau fanau. Ua e faafofogaina foi finagalo faaalia o matou taitai. Ia o le agaga lena o lau afio, ua toto i loto ma faamoemoe o au auauna ua avea ma taitai o lou atunuu, aemaise foi o le tapuaiga tatalo a si o matou atunuu le Alii e. O le matou tatalo le Alii e, ia i ai pea au faamanuiaga i le paia o lau Palemene nei, aemaise foi o le tapuaiga a si o matou atunuu. Ae tumau maia i luga o lenei Palemene ma lou atunuu ma lau fanau uma o le lalolagi manuia ma le filemu o oe lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia, alaala i lalo. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso Gafua 20 o Setema 2021 i le itula e 9:30 i le taeao.